Es Ventura tene un prubléma gravi. Não me venha cá dizer que nós devemos pedir desculpa pelos nossos 500 ou 600 anos em Angola, em Moçambique, na Guiné. Então quero dizer, e as igrejas que construímos, e as barragens, e as estradas? Ou seja, dos hipótese, ou el é un mintirozu patolójiku, ou sinplismenti é un ignoranti ki ka konxe nen stória di si própi país. Pamodi tudu algen ki ten un mínimu di konhisimentu sabe ma ki leba konhisimentu ô ki traze konhisimentu pa Península Ibérika, prinsipalmenti Purtugal, ma foi mourus. I mourus é pretus. Tudu purtugês ki ten un mínimu konhisimentu sabe disu. Es paga tudu rastu di moru, ma ate inda bu ta bai ten un zona na ki txoma Riu du Mouru. I na Sintra inda ten Kastelu dos Mouros, ou seja, parti mas istóriku di Purtugal inda tene riferensia a mouros. I mouros ka era so na Purtugal ku Spanha no, na Fransa te Inglatera. Inkluzivi ten un video di rainha di Ingla i prinseza Diana ki ta afirma ma verdadeirus i familia real era preta. Trillions? Yes, trillions in ancient trusts belong to black people. It is a whitewashed narrative to disinherit the true heirs of the empire. Your Highness, are you saying the original nobles were black people? The real nobility, the original European royalty, were Moors. Sertamenti kel-la é un dus motivu ki prinseza Diana iliminadu, pamodi el ka kria fazia parti di mintira. Agora voltando pa Ventura, es tipu imbesil para além di dimostra se konportamentu rasista, faxista, é un tipu ignoranti. Ma tudu isu, el o el é ignoranti i inkonsienti, pamodi e nanse e atxa si povu ta inxina-l mintira, e ata ripiti mintira, baziadu na mintira kolonial, ki é mesmu kuza ki munti pretus imbesil ta ripiti mesmu kuza. E ta xinti inferior pamodi Ventura faze se diklarason baziadu na mintira kolonial, mi es ki leba-nu sivilizason. So ki es ka ta konta jamais Kuzê ki éra Angola antis di invazon purtugês? Kuzê ki éra Giné antis di invazon purtugês? Kuzê ki éra Mozanbiki, Inpériu Monomutapá, antis di purtugês? Ma rota komersial ka foi purtugês ki diskubri, nau. Dja izistiba rota komersial i konhisimentu di rota komersial pamodi mourus é povu tekirur di Senegal, Gambia, Giné. É kel mesmu povu ki traze konhisimentu pa Europa. Ora ki Kristofu Kulumbu ba prende navegason na Senegambia, é ku mourus. É pamodi Mouros dja staba prezenti na Europa desdi séklu 8 di kalendáriu osidental. Ora ki bu fladu Portugal, kel Gaal é nomi di barku di mouros na língua Wolof di Senegal, povu Tekirur i Wolof, ki é mesmu povu di Gambia ku Giné. É pur isu, Senegal, Sene na fransês, gal, barku, riu di barku gal. Na Purtugal, Portugal, Portu é lugar ki barku ta atraka, gal é barku. Agora, ora ki bu obi purtugês na internet ô ofisialmenti ta fla ma Purtugal ben di laranja na lingua árabi, é mintira. Laranja ka ten nun relason ku Portu. Portu en purtugês é kuzê? É lugar ki barku ta atraka. Nton, óra ki bu fala Gal, é pamodi Portu, Gal ten ligason ku Portu. Ô nhos atxa ma nos antipasadus, ma es éra ton ignoranti ki es ka ta da un nómi intilijenti a se país? Hehe! Men! Portugal signifika portu di barku gal ki é barku di mourus. Agó pa Ventura, Ventura, anho é ignoranti, ou nho é ignoranti por falta de conhecimento, ou nho é ignoranti pela hipocrisia. Pamodi nhu sabe ma stória di país di nho ma é baziadu na mintira. Ma foi mourus ki traze konhisimentu pa Península Ibérika. Mas nhu ta uza e retórika kolonial pa justifika nhos krimi. Ker dizer, nhu ta laba mo di tudu krimi no kual oji ta pirmiti nho ten vida ki nhu ta leba. Até inda oji, empresários di Purtugal ta benefisia ku es kolonialismu mental ki inda sta na Angola, Cabo Verde, Guiné, Moçambique. É grasa a isu ki Purtugal ta mantém se ekonomia. Faze o siginti, manda ben tudu imigranti purtuguês, empresário ki sta na Cabo Verde, Guiné, Moçambique, Angola, i dipôs bu manda kes kauverdi, kes tudu pesoal pa ses país. Bu odja kenha ki ta perde. No ka ten noson men. Nhos ta kuspi na pratu ki nhos ta kume, ma un dia nhos kuspinhu ta kai na nhos boka, pamodi é un kuspinhu venenu puru men. Ku tudu krimi ki nhos kumete na kolónia, inda pa ta fla nau, ma nhos leba igreja, ma nhos leba isu, mas akilu, tudu mintira men. Ba studa Impériu di Mali. Purtugês invadi nos kontinenti pamodi di fama di oru di Kangamusá na 1312. I Kangamusá kuandu subi na puder, pamodi el éra islamiku, kel otu ki antiside-l bai pa Amérika. Abubakri ii, 200 anu antis di Kristof Kulumbu. I si Purtugal prende navegason é grasas a mourus, a barku di mourus, Gaal. I inda pa oji nhos ata ben fla ma nhos ki leba sivilizason, ma nhos ka ten vergonha men. Nhos é mintirozu. Mas, mi N ka ta kulpa nhos. Nhos sa ta faze nhos trabadju di mantene un verson mintiroza di stória pa nhos mante nhos alegadu superioridadi rasial. Nha disepson é ku nos pulítikus di Kabu Verdi, di Giné, di Angola, di Mozanbiki. Ki ta kai na nhos mintira i ta kontinua ta ensina povu tudu nhos mintira. Ma nho poi ten serteza me un dia no ta liberta nos povu des mintira. E komu na universu izisti lei, pa kada ason izisti un reason na mesmu intensidadi na sintidu kontrariu. Isu siginifika ma sedu o tardi, konsikuensia di nhos atu ta volta pa nhos.